Gebabbel is glei. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch. So, Männer, do is e Bank. Dann mache mer mol kurz Rascht jetzt, ne? Misst mer bloß wisse, ob de Heller heit uf hot oder net. Also ich mein, mir ware montags do. Do war Ruhetag. Mir ware net montags, mir ware dienstags. Ich weeß doch ganz genau, es war Mittwoch. Sag mol, des gibt's doch net. Des kann doch kee Zufall sei, dass mer dem Hobschlodel dauernd iwwer de Weg laafe. Nicht schon wieder Sie. Man könnte meinen, Sie verfolgen mich. Wie siehscht denn du aus? Mir hän doch kee Fasnacht. Wieso? Ah, der bleede Gamsbarthut, die viel zu enge Knickerbocker un die rosane Strimp. Hot's die Klamotte net in Schää gewwe? Sie sind ein Prolet und haben keine Ahnung von Mode. Ah, du werscht wirklich farbeblind, wenn ma dich im Wald anguckt. Meine Frau und ich sind eben sehr modebewusst. Jetzt sag bloß, der Aldi laaft genauso rum. Natürlich. Es überrascht mich jetzt sehr, dass es die Klamotte auch in XXXL gibt. Oh, Sie, hoscht du e Handy dabei? Ja, warum? Jetzt geb's her, mach net so viel Worte. Das kann man auch in einem anderen Ton sagen. Kumm, geb's her, oder schlag der Wendeltrepp in de Hals. Willi, du hoscht doch die Nummer, Hauptsach se gut, rufe de Heller heit an un froge, ob se uf hän. Was is denn des für e Scheiß-Handy? Wart mol. Also, oh, was is denn jetzt? Oh, des tut mer awwer leid jetzt. Was ist denn passiert? Ach so, Pech. Jetzt hab ich dreimol die verkehrte PIN eigewwe. Was haben Sie? Ich weeß gar net, wie ich des fertig gebrocht hab. Un was mache mer jetzt? Ich hab kee Bock, uff die Hitz zu laafe, um dort feschtzustelle, dass er zu hot. Ich könnte ja im Internet nachschauen, da steht bestimmt etwas über die Öffnungszeiten drin. Mach des doch un babbel net so viel. Oh, das geht ja leider nicht. Mein Handy ist doch gesperrt. Wieso is denn des gesperrt? Ah, weil Ihr Freund dreimal die falsche PIN eingegeben hat. Ah, dann kaaf der halt mol e gscheit Handy, wo so was net passiere kann. Sie machen mich fertig. Sie machen mich fix und fertig. Awwer nee, do werd immer uffs Geld geguckt un de billigste Scheißdreck kaaft. Müssen wir eigentlich jetzt dem rote Punkt noch weiterlaufen oder de grüne Pfeil? Rote Punkt. Grüne Pfeil. Rote Punkt. Grüne Pfeil. Babbel doch net. Du hoscht doch kee Ahnung. Oh, Sie, du hoscht doch bestimmt e Wonnerkart dabei, oder? Ich? Nee, die hab ich vergessen. Oh, du Rindvieh, du Bleedes. Wie kann ma dann de Pälzerwald gehe ohne Wonnerkart? Entschuldigung, ich kann doch. Do laaft der Dappschädel im Wald rum wie en Scheckuckel un vergisst die Wonnerkart. Ah, gibt's des? Kann ma dann so bleed sei? Warum haben Sie keine Wanderkarte dabei? Erschtens geht dich des en Scheißdreck an. Un außerdem hot em Willi sein dappische Keter die Kart verrisse. Ja, de Waldi wollt doch nur spiele. Drecksketer, Dreckiger. Mir machen Folgendes. Der Ossi laaft jetzt hoch in die Hellerhütt un guckt, ob se uf hot. Un dann kummt er wieder zurick un gibt Rapport. Hoffentlich verlaaft er sich net. Des kannscht awwer laut sage. Also, die Nummer können Sie getrost vergessen. Ich bin doch nicht Ihr Lakai. Dann geb ich der dei Handy demit zurick. Was? Das ist Erpressung, schlichtweg Erpressung. Oh, Sie, da bloß. Mir hän noch was anneres vor heit. Richtig noch em rote Punkt. Ja, aber wenn's dann doch der grüne Pfeil is? Dann hoscht halt uffgepasst in de Schul, du Depp. Das lass ich nicht mit mir machen. So nicht. Ich glaab, hoscht em e bissel arich hergenumme, de Ossi, hä? Mensch, Paule. Jo, es geht. Awwer mer hätten noch eener drufsitze kenne. Was dann? Mer hätten zu em sage solle, wann er wieder zurickkummt, hätt er uns was mitbringe kenne vun de Hellerhütt. Un was? Drei Schorle, zwee Katze un e Bruna. Gebabbel is glei. Erwin, Willi, Paule, Waldemar, Oskar sind die fünf Pfälzer am Stammtisch.